Bize gönderdiğin bu 2018 tarihli yazıya bir göz atalım diyorum. Aslında bir blog yazısı bu ama sinema tarihi için çok ilginç bir anı yakalamış. Adeta bir zaman kapsülü gibi. Kesinlikle bir zaman kapsülü. Sahne San Diego Comic Con, yıl 2018 ve o yılın belki de en büyük olayı, en büyük ismin yani Marvel'ın orada olmaması. Aynen, boş bir sahne. İşte bu kaynak tam da bunu anlatıyor. Marvel'ın yarattığı o devasa boşlukta Warner Bros'un sahneye nasıl çıktığını ve sinematik evrenler savaşında ne kadar iddialı olduğunu nasıl ilan ettiğini görüyoruz. Evet, Buradaki amacımız da şu, bu tek bir etkinliğin, stüdyonun, DC, büyücülük dünyası ve hatta canavarlar evreni gibi dev markaları için ne anlama geldiğini ve o gün masaya koydukları stratejinin ardındaki düşünceyi çözmek. Çok doğru bir nokta. Çünkü o an sinema endüstrisinde bir güç boşluğunun nasıl anında doldurulduğunun mükemmel bir örneği. Normalde bu tür etkinliklerde bütün manşetleri kim kapar? Marvel tabii ki. Marvel kapar. Ama onların yokluğunda Warner Bros. Sadece biz de buradayız demekle kalmadı. Yani adeta tüm cephaneliğini sergiledi. Gövde gösterisi yaptı resmen. Tam anlamıyla bir gövde gösterisi. Yazının da altını çizdiği gibi gösterdikleri her büyük fragman tekil filmlerden çok daha fazlasıydı. Hepsi birbirine bağlı devasa evrenlerin birer parçasıydı. Bu bir tesadüf değil, çok bilinçli bir hamleydi. İşte bu güç gösterisi lafı çok önemli. Yani bu sadece bir biz de buradayız değil, adeta bir taht boşken kral biziz ilanı. Evet, evet. Peki, bu ilanın ilk ve belki de en sorunlu cephesiyle başlayalım mı? DC evreni. Yazar o dönemki durumu çok net özetliyor. DCU'nun ilk filmleri tek bir istisna dışında hayranların ağzında buruk bir tat bırakmış diyor. O istisnada Wonder Woman. Ve bu çok kritik bir detay. Çünkü o zamana kadar stüdyonun dayattığı o karanlık, aşırı ciddi, hani Zack Snyder'ın görsel diliyle şekillenen ton, Evet. ne eleştirmenler ne de gişe nezdinde tam karşılığını bulamamıştı. Wonder Woman ise daha umut dolu, daha renkli, daha klasik bir kahramanlık anlatısıyla başarılı oldu. Yani stüdyo resmen bir yol ayrımındaydı. Ya eski yoldan gideceklerdi. Ya o başarısız olan formülde ısrar edeceklerdi ya da Wonder Woman'ın açtığı yeni yoldan yürüyeceklerdi. Herkes nefesini tutmuş bir sonraki hamleyi bekliyordu. Ve o hamle Aquaman ve Shazam fragmanlarıyla geliyor. Yazarın kendi ifadesini kullanacağım. Kafamdaki olumsuz bulutlar biraz da olsa dağıldı diyor. Yani bir umut ışığı belirmiş. Ufukta bir ışık görünüyor. Ama şunu sormak istiyorum. Bu sadece fragmanlarda gördüğümüz bir pazarlama hilesi olabilir miydi? Yani stüdyonun gerçekten ders aldığını, o salondaki insanlar sırf iki fragmana bakarak nasıl anladı? Çok yerinde bir şüphe. Ama mesele sadece fragmanların daha eğlenceli olması değildi. Mesele, bu iki fragmanın birbirinden gece ve gündüz kadar farklı olmasıydı. Aquaman fragmanını düşünelim, James Cameron filmlerini andıran devasa bir sualtı fantastisi. Epik bir macera vaat ediyordu. Rengarenk krallıklar, dev deniz canavarları, görsel olarak önceki DC filmlerinden tamamen ayrışıyordu. Tam bir görsel şölen gibiydi. Kesinlikle. Shazam ise bambaşka bir şeydi. Neredeyse bir 80'ler aile komedisi gibiydi. Hani Big filminin süper kahraman versiyonu. Evet evet, çok doğru bir benzetme. Esprili, kendini tiye alan, çok daha sıcak bir tonu vardı. Anladım. Yani asıl devrim tek bir filmin tonunu değiştirmek değil, artık bizim tek bir tonumuz yok demekti aslında. Tam olarak bu. Her karaktere ve yönetmene kendi sesini bulması için alan tanıyacaklarının sinyalini veriyorlardı. Tam olarak bu. Bu, DC için bir yeniden doğuş anıydı diyebiliriz. Stüdyo, sanki Marvel'ın ilk dönem başarısının sırrını çözmüş gibiydi. Neydi o sır? Her film kendi türünde başarılı olmalı. Mesela Captain America The Winter Soldier bir casusluk filmiydi değil mi? Guardians of the Galaxy bir uzay operasıydı. Evet, hepsi farklıydı. Warner Bros. Da burada Aquaman'le bir fantazi macera, Shazam'la bir komedi sunarak aynı çeşitliliği vaat ediyordu. Bu, biz dersimizi aldık, eleştirileri dinledik ve artık daha esnek bir yapı kuruyoruz demenin en etkili yoluydu.
Yazar bu yeni döneme hazırlık için senin için harika tavsiyeler de veriyor bu arada. Karakterleri daha yakından tanımak isteyenler için 2 animasyon filmi öneriyor. Bu da aslında o dönemki hayran psikolojisini çok iyi yansıtıyor. İnsanlar resmen ipucu arıyordu. Evet, bu öneriler çok anlamlı. İlki Superman Shazam, The Return of Black Adam. Yaklaşık 24 dakikalık kısa bir film. Oldukça kısa. Yazar, bunun doğrudan bir uyarlama olmayacağını ama Shazam'ın kökenini, gücünü nasıl aldığını anlamak için mükemmel bir başlangıç olduğunu söylüyor. Yani karakterin mitolojisine hızlı bir giriş için birebir. İkinci öneri ise çok daha stratejik bir çıkarım içeriyor. Justice League, Throne of Atlantis. Yazar burada ilginç bir tahminde bulunuyor. Evet, o kısım çok ilginçti. Diyor ki, bu animasyonun yeni Aquaman filminin senaryosuyla pek çok ortak nokta taşıyabileceğini, hatta filmin ana hatlarını içeriyor olabileceğini öne sürüyor. Bu neredeyse bir dedektiflik gibi. Bu, paylaşılan evren çağının hayran kültürünü özetliyor aslında. Hayranlar artık pasif izleyiciler değil, onlar birer araştırmacı. Kesinlikle. Çizgi romanlarını, animasyonlarını, geçmiş hikayelerini tarayarak geleceğe dair teoriler üretiyorlar. Stüdyolar da bunun farkında. Bazen bu tür kaynaklara göz kırpan detaylar ekleyerek bu oyunu daha da heyecanlı hale getiriyorlar. Yazarın bu tahmini, o dönemki beklentinin ve heyecanın ne kadar büyük olduğunun kanıtı bence. Peki, DC'de bir nevi enkaz kaldırma ve yeniden inşa operasyonu yürütülürken, panelin başka bir köşesinde tam gaz giden bir imparatorluğu daha da büyütme planları vardı. Hem de ne planlar. Süper kahramanlardan sihirbazlara geçiyoruz ve karşımıza fantastik canavarlar, Grindelwald'ın suçları çıkıyor. Şimdi, buradaki strateji DC'dekinden tamamen farklı. Burada sorunlu bir markayı düzeltmek gibi bir dert yok. Yok, tam tersi. Tam tersi. Zaten çok başarılı olan bir markayı nasıl daha uzun ömürlü hale getirecekleri sorusu vardı ortada. Harry Potter serisi bitmişti. Ama büyücülük dünyasının potansiyeli sonsuzdu. Fantastik Canavarlar bu potansiyeli kullanma projesiydi. Ve bu ikinci film ilkinden çok daha büyük iddialarla geliyordu. Yazarın metindeki heyecanı neredeyse bulaşıcı. Özellikle Jude Law'un canlandırdığı genç Dumbledore'u ve Johnny Depp'in canlandırdığı o karizmatik kötü adam Grindelwald'ı görme arzusundan bahsediyor. Tabii, kim istemez ki? Ama burada asıl mesele sadece sevilen karakterlerin gençliğini görmek değil sanırım. Daha derin bir strateji var. Değil. Burada asıl mesele evreni genişletme stratejisinin kendisi. Ve bu noktada Warner Bros. Rakibi Marvel'a çok ilginç bir cevap veriyordu. Nasıl bir cevap? Marvel, evrenini kozmolojik olarak genişletiyordu, yani uzaya, başka boyutlara, galaksilere gidiyordu. Warner Bros. İse büyücülük dünyasıyla tarihsel bir genişleme hamlesi yapıyordu. Çok iyi bir ayrım. Sevilen bir evrenin geçmişine, köklerine, mitolojisine inerek farklı bir oyun sahası yaratıyordu. Bu, senin yaptığının aynısını yapmıyorum, kendi güçlü olduğum alanda, yani derin ve zengin lore'umda derinleşiyorum mesajıydı. Bu çok keskin bir analiz. Yani bu sadece yeni bir hikaye değil, aynı zamanda bir rekabet stratejisi. Peki bu strateji seriyi daha karmaşık ve belki de daha yetişkin bir yöne çekme riski taşımıyor muydu? Taşıyordu, kesinlikle taşıyordu. Sonuçta Harry Potter'ın ana kitlesi daha gençti ve bu film siyaset, ideoloji gibi daha ağır konulara giriyor gibi duruyordu. Kesinlikle bir risk taşıyordu ve bu tamamen bilinçli bir riskti. Stüdyo, Harry Potter'ı okuyarak büyüyen neslin artık yetişkin olduğunun farkındaydı. Kitle de onlarla büyüdü. Aynen, markanın hayatta kalması için o nesille birlikte büyümesi gerekiyordu. Grindelwald'ın suçları artık çocuklara hitap eden bir masal değil, faşizmin yükselişi, iyi ile kötünün gri alanları gibi temaları işleyen daha olgun bir anlatı vaat ediyordu. Yazarın kullandığı o cümle çok güzel özetliyor aslında. Hangisi? Sihirbazların evreni gitgide büyüyor ve biz de o evren hakkında her yeni filmle birlikte daha çok şey öğreniyoruz. Bu tam da bu stratejiyi özetliyor. Warner Bros. Hayranlarına sizinle birlikte biz de büyüyoruz. İşte size daha karmaşık bir dünya diyordu. Bir evreni tamir etmek, diğerini genişletmek, bunlar anlaşılır hamleler. Ama aynı anda neredeyse sıfırdan üçüncü bir evren inşa etmeye çalışmak, işte bu çılgınlık seviyesinde bir iddia. Evet, orası gerçekten inanılmaz. Panelde sırada Godzilla, Canavarlar Kralı fragmanı var. Warner'ın en cüretkar bahsi buydu belki de.
kesinlikle en cüretkar olanı. Çünkü DC ve büyücülük dünyası 10 yıllardır var olan köklü markalardı. Ama canavarlar evreni yani Monsterverse daha yeni filizleniyordu. Çok yeniydi, evet. 2014'teki Godzilla ve 2017'deki Kong, Kafatası adasıyla sadece temeller atılmıştı. Godzilla, Canavarlar Kralı ise bu temellerin üzerine devasa bir yapı inşa etme, hatta bir mitoloji yaratma sözü veriyordu. Yazar bu filmin asıl hedefinin başka bir şey olduğunu söylüyor. Yani bu film kendi başına bir amaç değil, daha büyük bir şeye hizmet eden bir araç. Aynen öyle. Paylaşılan evrenlerin nihai hedefi genellikle büyük bir crossover filmidir. Hani farklı kahramanların bir araya geldiği o devasa olay. Avengers gibi. Aynen Avengers gibi. Burada da nihai hedef herkesin beklediği Godzilla vs. Kong filmiydi. Canavarlar Kralı ise o büyük dövüşten önceki son ve en kritik hazırlık maçıydı. Yani sadece Godzilla'yı değil, Sadece Godzilla'yı değil, Mothra, Rodan ve üç başlı King Ghidorah gibi diğer ikonik titanları da tanıtarak evrenin ölçeğini ve mitolojisini bir anda kat be kat büyütüyordu. Seyirciye, bakın diyordu, bu dünyada sadece iki dev canavar yok, burası tanrıların savaştığı bir arena. ama bu strateji inanılmaz riskli değil mi? Yani tüm evrenin geleceğini tek bir versus filmine bağlamak, ya o film iş yapmazsa bütün yapı temelinden çökmez mi? Çökerdi. Marvel, Avengers'a gelmeden önce 6 filmle karakterlerini tek tek oturtmuştu. Warner burada adeta tek bir zar atarak kumar oynamıyor muydu? Tamamen bir kumardı. Ve bu, Marvel'ın stratejisinden kökten farklı bir yaklaşımdı. Dediğin gibi Marvel önce tek tek sağlam sütunlar inşa etti. Iron Man, Thor, Captain America ve sonra bunların üzerine Avengers çatısını koydu. Güvenli ve metodik bir yoldu bu. Evet. Warner Bros. Ise Monsterverse'le iki dev sütunu yani Godzilla ve Kong'u dikip aralarına hemen devasa bir kiriş yani Godzilla vs. Kong'u atmaya çalışıyordu. Hem de sütunların temeli henüz tam kurumamışken. Yazarın ilk Godzilla filmini pek beğenmediğini açıkça söylemesi de bu riskin altını çiziyor. Kesinlikle. Seyirci henüz bu evrene tam olarak inanmamıştı. Warner'ın görevi bu fragmanla o şüpheyi mutlak bir heyecana çevirmekti. Yazarın bakıp göreceğiz Titanlar evreni bize ne verecek cümlesi de tam bu şüpheci ama umutlu bekleyişi özetliyor sanırım. Çok iyi özetliyor. Bir yandan temkinli, bir yandan da yeni ve devasa bir şeye tanıklık etme ihtimalinden heyecan duyan bir izleyici profili. Bu çok doğal bir tepki. Çünkü paylaşılan evrenler birer vaattir. Her film o vaadin tutulacağına dair bir sonraki kanıttır. Eğer ilk kanıtlar sizi tam ikna etmediyse bir sonrakine şüpheyle yaklaşırsınız. Warner Bros'un o gün o salonda yapması gereken en zor iş belki de bu şüpheyi kırmaktı. Ve geldik yazının sonuna, yazarın bonus olarak adlandırdığı bölüme. Bu üç dev markanın gölgesinde Warner Bros. 2 animasyon filminin fragmanında yayınlamış. Lego filmi 2 ve Genç Titanlar filmi. Evet. Bunlar ana odak değildi belki ama stüdyonun genel stratejisi hakkında önemli bir şey söylüyorlar bence. Kesinlikle söylüyorlar. Bu bonuslar stüdyonun portföyünün ne kadar çeşitli ve akıllıca kurulduğunu gösteriyor. Bu bir nevi risk yönetimi stratejisi. Açıklar mısın biraz? Bir yanda milyar dolarlık yüksek riskli sinematik evren bahisleri var, diğer yanda ise kendini kanıtlamış, daha düşük bütçeli ama sadık bir kitleye sahip yaratıcı ve esprili markalar. Anladım. Lego filmi serisi hem eleştirel hem de ticari olarak büyük başarı yakalamış, zeki bir markaydı. Genç Titanlarsa DC markasının o ciddiyetten uzak, kendini tiye alan yüzünü temsil ediyordu ve bu da çok değerliydi. Yani tüm yumurtaları aynı sepete koymuyoruz mesajımı veriyorlardı. Aynen öyle. Biz sadece karanlık ve devasa canavar filmleri yapan bir stüdyo değiliz. Her kitleye, her yaşa hitap edebilen çok yönlü bir eğlence deviyiz diyorlardı. Sinematik evrenlerden biri tökezlerse stüdyoyu ayakta tutacak başka güçlü ayaklar da vardı. Bu, masadaki üç büyük bahsin arkasındaki finansal ve stratejik zekayı gösteren ince bir detay. Peki, tüm bunları bir araya getirelim. 2018'deki o ana dönüp baktığımızda Warner Bros'un çok katmanlı, çok cesur ve net bir niyet beyanıyla karşılaşıyoruz. Çok net bir beyan. Rakipleri sahnede yokken
adeta bir gövde gösterisi yaparak masaya 3 farklı sinematik evren projesi sürdüler. Son sentezi yapacak olursak, bu bir stüdyonun bir fırsatı nasıl maksimum verimle kullandığının anlık bir fotoğrafı. Bir dev sessizken, diğeri tüm çok yönlü stratejisini tek bir panelde masaya yatırdı. 3 farklı strateji. Aynen. 1. Yıllardır bocalayan bir süper kahraman evrenini yeniden canlandırma ve rotasını düzeltme operasyonu. 2. Çok sevilen bir sihir dünyasını geçmişe doğru genişleterek geleceğe taşıma planı. Ve 3. Sıfırdan yüksek riskli ama potansiyeli devasa olan yeni bir canavar markası inşa etme kumarı. Hepsi de kendi içinde farklı zorluklar barındıran 3 dev bahis. O gün o salonda oturan bir izleyici için inanılmaz bir heyecan fırtınası olmalı. Kesinlikle. Geleceğin sinemasının 3 farklı versiyonu, 3 farklı vaat, gözlerinin önünde şekilleniyordu. Warner Bros. Adeta sinemanın geleceğine dair tüm kartlarını aynı anda oynamıştı. Ve şimdi bu konuşmayı yaptığımız bugün, yani yıllar sonra, bu sinematik evren bahislerinden hangilerinin karşılığını verdiğinin, hangilerinin beklentileri karşılayamadığını ya da bambaşka yönlere evrildiğini bilerek geriye dönüp baktığında, bu 2018 tarihli makalede sergilenen o büyük heyecan ve cüretkar stratejiye bakış açın nasıl değişiyor? O günkü umutlar ve vaatler bugünün gerçekleriyle karşılaştığında sana ne düşündürüyor?